Ортчем дырез учкомы. Юлия Хохрякова удмурт филология факультетэз йылпумъяз, кылем арын лыдӟиськонние ужаны лыктӥз. Басьтэм тодон-валанъёсыз пайдаё мед луозы шуыса, удмурт кылъя курсъёс радъяз. Татын дышетскыны кулэ луись удмурт культурая, история бичетъёс тырмымон. Собере бадӟымъёс но юалляськыны кутскизы. Озьы мынам кылем арын ньыль адями одӥг группаын вал бадӟымъёс пӧлын, но ньыль адями вал пичиос пӧлын. Кузебай Герд нимо гимназия милям татын матын. Соин но мынам малпанам вал, лыктозы, одно ик лыктозы шуыса. Озьы нылпиос пӧлын мынам нырысетӥ классын, нырысетӥ классысь лыкто. Ойдолэ эшшо учком на трос лыдэз. Нырысетӥез. Отын. Имы. Марым лэся но лабыр-лабыр лабыртом. Книгаос вылэ пыкиськыса гожтэм программа удмурт кылэз воксё тодӥсьтэмъёслы чакламын. Куараос бордысен кутскыса быдэс предложениен вераськонэ выжо. Бӧрысь грамматика. Одӥг ар ӵоже удмурт кылэз дышетэмъёс пӧлын вал Снежана Гуменникова. Туэ со дышетсконзэ азьланьтыны малпаз. Лыдӟисько, кырӟасько но, нош вераськыны уг вераськыса. Соин мон дышетскисько. Табере нылыз школаын удмурт кылэз дышетӥз ке, солы юрттыны быгато, шуэ. В кругу занимаемся. Да, и занятия потом дальнейшие у нас проходили вот в игровой форме. Очень интересно это. Нам, ну, нам вот очень нравилось. Это когда в игровой форме, ещё больше запоминается всё это. Нош туэ коньывуон толэзе кутсконо занятиосы вить бадӟымъёс но сизьым покчиос гожтӥськизы ини. Котькудаз сизьым-тямыс кузя луизы ке, со окмымон луоз, шуэ дышетӥсь. Пичиос арняяз одӥг пол ке, бадӟымъёс уж бере кык пол пумиськылозы. Милям татчы пырозы, мастер-классъёс но удмурт мунёос лэсьтыломы, удмурт спектакльёс но пуктыны ми соосын дышетскомы, пиналъёсын. Бадӟым ужрадлык пуктэмын луоз быдэ вуэмъёс азьын. Ар пумын соос «Узы-боры» кино учкозы. Зэмос удмурт кылын пуктэм кинолентаез валан понна рос-прос дышетсконо луоз. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.